Monsieur Ando, merci de répondre à ces questions au Centre Pompidou. Ma première question, elle touche ce qu'est l'architecture pour vous et ce qu'elle représente ici en Europe. Votre architecture pose des questions sur l'origine de l'architecture, l'identité de l'humain dans l'architecture. Donc, ce sont des questions qu'on dirait en Europe ontologiques et un peu métaphysiques. Comment s'articulent ces questions entre le Japon et l'Occident, ces questions d'origine, ces questions fondamentales? 建築を学ぶというよりか、たまたま近くの人たちが私の家を2階建てにした時に工事を見ていて、一心不乱に働いていると、これはなんかすごい仕事だというふうに思いました。また木材を組み立てていく時に本当に神業に見えました。これはすごい仕事なんではないかというふうなことを考えて建築を始めたんですけれども、家庭の経済的な理由と自分の学力の理由も含めて、大学の教育を受け入れなかった、そして建築の専門の教育も受け入れなかったならどうするかということを考えまして、建築を覚えるのはやっぱり建築を見なければならないと。その建築から自分に伝わってくるものがなければ建築ではないという、そして自分の心の中に残ってくる建築をひたすら見続けることを、自分の修行だと思ってやってきました。Je ferai juste un mot pour savoir comment était Osaka, la ville d'Osaka, qui est une grande ville industrielle, qui a été durement bombardée. Quelle était l'atmosphère à Osaka dans les débuts des années 60, quand vous commenciez à vous intéresser à l'architecture? 大阪は、戦災でほとんど、焼け野原になっていましたけれども、私はちょうど10代の終わり頃から大阪の中之島という中心部を歩いておりました。そこで御堂筋という43メーター ×4 キロの壮大な敷地を見て、すごい街だと誇りを持ちました。また中之島にあります図書館とか公会堂を見てですね、大阪というのはすごい文化的レベルの高い街だということについても誇りを持ちました。それが自分の大きな力になっていると思うんですね。しかし周辺はもう焼け野原で何もなかったと。しかし昔の人たちが我々に残してくれた遺産は、人間が誇りを持っていけなければならないということを教えてくれた。これを頼りに私は今まで建築の仕事をやってきました。そして私の作る建築はそうあってほしいという願いを込めて作っております。Vous commencez à regarder l'architecture traditionnelle japonaise, d'un côté, donc les maisons traditionnelles, les minka, donc qu'ils ont préservé, et de l'autre, c'est la phase de reconstruction du Japon. Donc c'est l'arrivée d'une certaine occidentalisation. Donc vous êtes pris à ce moment-là entre les deux, entre une façon de regarder ce qu'était la tradition et l'arrivée d'un monde industriel avec une architecture moderniste qui va se développer. Et Osaka est peut-être le lieu le plus important pour ça, cette tension entre les deux, et peut-être spécifiquement plus intense à Osaka, qui est une ville industrielle. 日本の建築というのは基本的には自然と一体になった建築なんですね。共に生きるという。で、私はこれはやっぱ共に生きなければならないと。自然と共に生きる、材料と共に生きる、大工さんと共に生きる、そして構想する政治家と共に生きるということを考えて共に生きなければならないというふうに思ったわけですけれども、しかし戦後日本の国はもう何もなかったわけですから、そこから作り出したのは機能的で合理的で経済的なものをひたすら作り続けます。その中で私はそれと抵抗しながら、建築は機能と合理性と経済性だけではなく、人間の心の中にしっかり残りながら、自分がそこに住んだ、そこの町に住んだ、そのことによって誇りを持ったというような中で勇気と自由というものを感じる都市づくり、感じる建築を作りたいと思っています。Les Japonais ne peuvent pas sortir du Japon jusqu'en 1964, c'est quelque chose qu'on ne sait pas. Et vous, dès 1965, vous décidez d'aller en Europe pour visiter bien sûr le Corbusier, mais aussi toute l'architecture européenne historique. Vous voyez le Panthéon, vous allez voir le Parthénon, donc tous ces grands bâtiments. Qu'est-ce que vous allez chercher en Europe à ce moment-là, au lieu de vous tourner uniquement vers l'architecture japonaise? 建築を見る、建築を体験することにおいては日本の中でしかやってこなかったから、やっぱり地球は広いのならば地球を全部見てみようと思いました。
ある程度お金が貯まってたんですね。祖母が「あなたお金貯めてどうするの?」と。まず自分の体の中に自分の頭の中にこの貯めたお金を全部使った方がいいよと言われて、シベリア鉄道でモスクワに行きフィンランドに行き、そしてヨーロッパをぐるっと回ってアフリカを回って帰ることにしたわけですけれども、その時に地球は広いと、自然と共に生きてると、境界のないもんだと思いましたね。境界のないというのは非常に大事で、フランスとドイツとイギリスとみんな境界がありますけれども、その時境界を感じに帰ってきたことが今の自分の境界のない生き方につながっているんではないかと思っています。そしてローマのパンテオンを見て、直径43メーター上に9メーターの穴が開いてると、自然と共に生きながら光の動きによって人間の心が動いていく、そして人間の心の中にしっかり残っていく空間を体験したことが、やっぱ光と建築というものについて自分の心の中にしっかり残り、それをまた自分なりの形にし空間に表してきたんだというふうに思っています。On connaît très bien l'influence qu'a eu Le Corbusier sur votre œuvre, mais ce qui est paradoxal, c'est que Le Corbusier a eu une grande influence au Japon, donc sur des architectes comme Kenzo Tange, Sakakura, Maekawa. Même, on m'a dit que vous fréquentiez un café qui avait été construit par Azuma. Donc on voit la présence de Le Corbusier, mais c'est une autre interprétation. Après votre voyage, c'est une autre interprétation de Le Corbusier qui vous porte. Vous avez une vision différente. J'aimerais que vous différenciez celle qu'ont les grands architectes ou qu'ont eu les grands architectes japonais de Le Corbusier, et vous, quel a été votre positionnement, votre vision de Le Corbusier? 私は10代の終わりに初めてコルビュジエの本に出会います。古本屋にあった本を購入します。そしてひたすらコルビュジエのドローイングを写したり図面を見たりしておりましたけども、やはりこれはやはり図面だけではわからないというのでパリに来ましたけども、その時見たサボア邸は廃墟のようにその状態でした。それを今美しい状態に治っておりますけれども、当時は廃墟のような状態であったけれども、少なくてもコルビュジエがこう考えたんだということは伝わってきました。建築というのは自分作った設計した人間がどう考えたかということをどう伝えるかという職業においては、これはすごいと思ったサボテは思いました。またマルセイユのユニテでもそのように感じました。原点から物事を考えなければならない。私コルビュジエの仕事でロンシャンも好きですけれども、やっぱり一番の原点はマルセイユのユニテではないかと思ってますが、そしてサボア邸とピロティの向こうにある未来は非常に大きなものだったというふうに私は思っています。日本の建築家は多く、例えば前川邦夫は東京大学を卒業した次の日にパリにやってきてコルビュジエに行きます。坂岡純三も行きます。たくさんの人たちがコルビュジエから大きな影響を受けているわけですけれども、そのコルビュジエからの影響の向き方がそれぞれ違います。私はコルビュジエの建築の中でやはり本の中から見た原点から物事を考えなければならない。そして大きなスケールで物事を考えなければならないけれども、人間が住む空間の重要性も考えなければならないというふうに思いまして、ちょうどそれからインドにも行きました。インドのコルビュジエの建築は私はコルビュジエの原点ではないかと思ってます。シャンデガールも素晴らしい。そしてたくさんの住宅建築も見せてもらいましたけれども、この風とともに光とともに、そして自分の思想とともに生き続けるコルビュジエの建築は永遠なもんだというふうに思いましたので、せめて私たちも少しぐらいは近づきたい。と言いますのは、丹下健三さんはコルビュジエのマルセイユのユニテの工事中を見てピロティに感動し、広島のピースセンターを作ったのではないかと私は思ってますが、そういうような影響の向き方も私もしたいと思いながら今までやってきたわけですけども、コルビュジエは多分永遠な建築家なんではないかと。そこに発想の自由があります。そして最後まで戦った挑戦の心があります。これには大きく今も刺激を受けております。Le Corbusier était un architecte moderne.
et qui a été beaucoup critiqué, donc après pour son modernisme dans les années 80. Vous fondez votre agence, vous, en 1969, et vous réalisez votre première maison en 1971, qui s'appelle la Guerilla House, donc une maison, disons, qui est un manifeste. Et cette maison, vous allez la racheter, elle deviendra votre agence, et vous allez la reconstruire perpétuellement, 6 fois, je crois, jusqu'à aujourd'hui, puisque elle est toujours votre agence. Entre 69 et 71, à Osaka, il y a la grande exposition, une grande exposition industrielle mondiale, qui a un effet mondial. Et vous restez à distance de cette exposition, vous restez à distance de cette idée de l'industrialisation et à distance du métabolisme. Quelle a été votre attitude à cette époque est-ce que c'était l'idée de la guérilla house? Est-ce que c'était une attitude politique? Est-ce que c'était une critique d'Osaka qui allait venir? ゲリラハウスというのは政治的なメッセージというよりもともかく挑戦しなければならない、それまでの建築、日本の場合ですけども公共建築以外は建築ではない、例えば図書館とか体育館とか美術館とかというような公共建築以外は建築でないと、住宅そんなものはまあ建築じゃないなと言われていました。そしてサイズ、小さいサイズのもので建築というものはできないと言われておりました。そこで私は多くの人たちに、多くの建築家たちにも可能性を作らねばならない、私にも可能性を作らねばならない、希望を作らねばならない時に、たとえまあ70平米でも十分な住宅ができ、その住宅が問題提供できるということにまず挑戦したい。商業建築、それでもまた新しい世界を切り開くという意味ではまた挑戦できるのではないかと。公共建築だけが建築じゃないですよというのと、もう一つやはりその一流大学を出て建築家にしかなれないという時代でありましたけれども、誰にでも自分が全力をかけて生き続けるならば可能性があるんだということにも挑戦したいということを考えまして、どこにも属さずに生きたいというふうに考えまして、建築学会とか建築士会とかいろいろな団体がありますが、そういう団体に入りたくないと思ったのは、もともと芸術と建築というのはギリギリの状態であるんですけれども、私は20代の初めに舞台美術協会と関わる中で、彼らは全生命をかけて表現する、その中で自分が考え続けていることを最後まで考え続けるんだという姿を見てですね、建築もこういう側面もあってもいいのではないかということを考えてやってきました。それが一番最初に作りました自分の家ですね。今アトリエになっておりますが、これは友人の家を作ったんですけれども、それを何回も改築しながら、建築を作りながら勉強しています。建築を作りながら住むということを考えています。大変不便な家です。1階から5階までアトリエは吹き抜けております。地下2階までありますが、ここでいるとですね、自分の体の中にまつわりついてくるような建築、そして自分がポンと外に出ても目をつむると思い出すような空間、そうなければならないと思ってやってきました。それはサヴォア邸のスロープを歩いた時に感じました。北上庭、これも新しい概念ですが、この新しい概念を形にしなければならないのは建築家なんではないかと思って、ひたすら自分のアトリエを作りながらですね、もう一つ面白い空間を、もっと面白い空間を、もっと面白い空間を作り続けて、今6回も7回も改築しておりますが、これは自分の建物で自分の実験をひたすらし続けたい。これからもやり続けたい。その中で建築というものは何なのかということを追い求めていきたいと思っています。Vos critiques les plus dures sur le modernisme vont contre Mies van der Rohe. Pourtant, Mies van der Rohe, ce sont les écrans de verre et c'est une architecture qui est assez japonaise, c'est une architecture ouverte. Mais en même temps, elle ne correspond pas du tout à votre idée de l'intérieur et de l'extérieur. Et vos premiers projets vont fermer les espaces avec des murs. Et comme vous l'avez dit, l'influence de Gutai sera très importante parce que c'est le corps qui va définir l'architecture, qui va définir l'espace architectural. C'est le corps qui va construire la dynamique interne de l'espace architectural. Donc, comment vous poussez le modernisme à l'extrême en fermant les espaces architecturaux pour finalement les ouvrir à l'expérience du corps? 私が
やっぱり建築というのは結局は誰のためにあるんだということを考えると、やっぱり人間がそこで住む、その人間がそこで使うというものですから、身体と深く関わっていると。これは抽象的な世界ではなしに、具体的な世界とその概念、抽象的な世界とがこう重なり合ってできていくものだとするならば、建築というのは両方に足を置かねばならないと思うんですね。そういう面で身体性というのは非常に大事なんではないかと。その身体性の中に例えば空気とか材料とかいろいろものがこう関わって作られていきますから、ひたすら私は建築を見ることによってそれを学びました。特に例えば有名なのはカトラリ宮なんですけれども、そういうような大きな家も必要なんですけれども、その貴族の家じゃなしに町屋のような小さい空間の中に坪庭があり、光が入り、風が入り、雨が入り、その空間体験は私にとっては大変大きなものだと。人間が生きている時の喜びを向こうが迎えてくれると。喜びを迎えてくれるような建築でなければならない。それがないと身体性がこう自分の体がそこに寄っていかないんですね。そういう面で私は一番最初にヨーロッパに来た時にアドルフ・ロースの建築を見た時に、この建築は抽象的ではあるけれども身体性を持った素晴らしい世界を作り上げていくというふうに思って、何回も図面でこう検討し、私の事務所にたくさん模型があるんですね。世界中の有名な美術館、世界中の有名な住宅、いろいろものを作ってますが、それをこう眺めながら、あ、こういうところに身体性があるんだな。最後にはいわゆるコルビジエが考えついた、そして出来上がった全ての建築を模型にしました。それは今コルビジエセンターに残っておりますけれども、全てを200分の1にして作り上げたものがあるんですけれども、それを通してじーっと見てますとね、コルビジエは大きな世界、心の中に深く入っていく世界を作ろうとしたんではないかという、反面片っぽでサバーテのように非常に抽象的な世界もあると。この抽象性と具象性を行ったり来たりした建築家なんではないかと思って、私は大変勉強になっております。Donc, dans votre architecture, l'abstraction est une méthode, mais l'abstraction n'est pas une déréalisation, elle n'est pas une réduction, c'est un système de construction. Et vous vous êtes donné une grammaire avec la notion de pilier, la notion de mur, et les systèmes, disons, géométriques que vous mettez en place, donc les formes simples, cercle, rectangle, carré, sont des systèmes de subdivision qui vont permettre à chaque fois à l'architecture de s'établir, ou au corps de s'établir dans des espaces intermédiaires. Donc cette méthode, elle trouve son application dans les premiers projets, et lentement, elle va libérer l'espace. Donc comment à partir de cette grammaire simple, vous inversez la logique constructive du modernisme pour en faire un outil de libération de l'espace, de libération d'espace pour le corps. Donc l'espace doit être vécu et n'est plus abstrait au sens du modernisme. 方法論というよりも考え続けていて行き着く先が幾何学なんではないかと。そして幾何学を追いかけていくとやっぱりギリシャまで行くんじゃないかと思ってますが、その後に続いてやっぱり幾何学を追いかけていくと抽象化せざるを得ない、抽象化せざるを得ないところをよほどよく考えておかないと具象的な建築にならないという世界の中で、丸と正方形と三角形という原点にまで立ち上ってくると。この原点というのは建築にならないんですね。これを建築化するためにはどうするかということをひたすら考えると、やはりそのディメンション、高さとこの平面とのこう立体的な容積の関係になってくるわけですけれども、この容積と高さと平面との関係を追求していく中で、どういうふうに材料がこう挿入されていくんだという材料と形と幾何学とずっと追いかけていくわけですね。そしたらね、なかなか大変な世界なんではないかと思いますが、今の若い人たちにはなかなかこう理解をしてもらえないので話をしないようにしておりますが、ここのところは一番重要なんではないかと。そして最終的にはプラトン立体に行くんではないかと
プラトンが考えたプラトン立体を形態的にそのまま引き戻すわけにはいきませんから、その原点を持って大きな世界を構築するためにはどうするかということは常に考え続けなければなりませんし、地球の中で建築はあらゆる場所でできていきますよね。日本、フランス、ドイツ、スイス、アメリカ、アジアとできていく中で、その抽象化された世界と自然というもの、具象化されたもの、そして自然というものとはどういうふうに対話するのかということを今も考え続けておりますけれども、なかなか答えがないところが面白いと思ってます。例えば住吉の長屋は完全に抽象化された世界で、ちょうど3メーターの15メーターという大変小さい世界の中に3分の1の部分が光が入ってきます。中庭になっています。そして高さはと言いますとどうなってくる。この高さは日本的な高さなんですね。高さが2250というのは7尺5寸という寸法でありまして、この高さの寸法が非常に重要なんですけども、これ以上高くなると部屋が狭くなる。これ以上低くなると部屋が狭くなる。ギリギリの状態なんですけども、その寸法感覚と両サイドのコンクリートの打ちっぱなしという材料との関係を見据えながらやっていくわけですね。で、私はコンクリートをずっと使ってきました。まずこれはフランスの19世紀の終わりに作られたコンクリートの材料を世界中の人たちが使用します。私も使用しています。しかし世界中の人たちが使用しながら世界中の人たちができない空間を作りたい。同じコンクリートなのになぜこんな空間ができるのかというような、世界中の人たちが手に入る材料をそのいわゆる幾何学と寸法と材料だけによってこう作り上げていきたいというふうに考えています。かなり話が抽象化しておりますけれども。Vous dites souvent que vous construisez des prototypes d'architecture, et parmi ces prototypes, il y en a qui sont absolument génériques. Donc, on parlait de la maison Sumiyashi ou Azuma. Et dans un texte, vous interprétez cette maison. Vous dites, autrefois, on avait une relation, la maison japonaise avait une relation directe à la nature, et dans la maison Azuma, j'ai voulu intégrer cette relation. La cour intérieure fait que la relation à la nature est intégrée, parce que dans les villes aujourd'hui, on n'est plus dans un rapport avec la nature. Ce système de prototype permet de reconstruire une relation avec la nature où la lumière, le vent deviennent des éléments qui sont génériques de l'architecture, créer une phénoménalité de l'architecture que l'on expérimente par le corps. Est-ce que c'est là qu'est le principe clé de votre architecture? 人間っていうのは個人、独立した個人がないといけないと私は思うんですね。で、その独立した個人を受け止めるのが建築だと思ってます。例えば住吉の長屋は部屋が4つ、上に2つ下に2つありますが、その真ん中にある自然によってそれぞれが分断されていますが、不思議にこうつながっています。そして独立した個人が例えば自分のプライバシーが完全にあるわけですね。これは非常に重要なんですけども、強い個人がつながって会社ができる、強い個人ができて国ができていくわけですけども、強い個人というのは強い考え方を持った個人という意味なんですけども、そういう建築を作りたいと。建築における全ての建築はそういう考え方でつながっていきながら、つながれる場所と個人がそこに安心持ってその安らげる場所と2つ作らないかんと思ってるわけですけども、多くの建築はそれがこう不自然にこうつながっていると。どうも私はそれがあんまり気に入らないというふうに2つは作ってきたわけですけども、その中で住吉の長屋だけじゃなしに全ての建築にいわゆる独立した個人が住まいでありなければならない、公共建築でも同様ではなければならないと思って今までやってきました。Donc votre architecture, elle se définit par cette relation à des espaces interstitiels, des espaces qui sont dans l'entre-deux et qui vont permettre de créer des interrelations. On retrouve là des concepts fondamentaux de la culture japonaise, comme le ma, par exemple, qui travaille sur cette idée de relation, ou le concept d'angawa, qui est aussi une notion de construction de l'espace japonais. À partir de là,
comment pensez-vous, comment vous, Tadao Ando, définissez-vous votre notion de l'espace? 建築的では間というのと個人、この空間と2つあるんですね。この間っていうのは非常に大事なんです。これは人間同士が対話をする、そして心の対話をしながらまた新しい発展を考える場所、これ大事なんですね。例えば小学校ならば廊下、そして普通の家ならば今言われたように縁側。この縁側というのは可能性を秘めた空間なんです。ここで人と対話をする、自然と対話をする、ものを考える間と、それから部屋と2つあるわけですけれども、私は間も非常に重要な空間だと思っておりまして、間でいろいろな人と出会うと。例えばこのいろいろな人と出会うのが都市であり、いろいろな人と出会うところがその間であるとするならば、そういう面では間を持つためには個人が強い個人でなければならないということを、私は1968年の5月革命の時に覚えました。ともかく徹底的に個人が個人として戦う、そして大きなチームとして戦う、強い個人同士が持って戦うところにこそ初めて新しい世界があるということを学んだわけですけども、そのためにはみんなが集まってくる場がいるわけですね。これが西洋で言うたら広場、日本で言うたら縁側、日本で言うと間の空間なんですが、間は考えるところなんですね。その考えるところは今なくなっています。建築は機能一辺倒になって、間はもうただ単なる廊下になっています。これでは建築の意味をなさない。建築はその間によって新しい世界を作るんではないかと思ってますから、今回の展覧会も間を感じるような場を作りたいと思ってます。Cette notion qui appelle à l'idée de la perception, de la cognition, c'est dans la relation entre les matériaux et les éléments naturels, donc par exemple la lumière, que l'architecture s'offre, que l'architecture existe. Et Monsieur Ando, vous tentez de révéler cette idée de l'architecture, donc qui est dans les phénomènes, dans la phénoménalité de la perception, par la photographie. Vous êtes photographe, et donc vous photographiez ces instants où l'architecture apparaît véritablement, ou par le dessin, vous faites des très beaux dessins, et là aussi vous essayez de révéler ces moments où l'architecture se donne et s'offre. Donc pour ceux qui voudraient comprendre vraiment votre architecture, on peut l'expérimenter, en faire une expérience physique, mais aussi on peut, au travers vos photographies, au travers vos dessins, comprendre comment l'architecture apparaît, comment l'architecture se donne. 建築というのはどのように立ち上がるかということはなかなか言葉で説明しにくいもんですが、建築というのは例えば寄せ付けないと跳ね返す力と、それから包み込む力と両方なかったらいかんのですね。で包み込むだけでは建築にならない、突き放すだけでは建築にならない。そのギリギリのところをどう表現するかということなんですけれども、例えば写真を撮る。その写真がですね、我々が見るときにこの写真は綺麗だなというだけではダメで、写真はこの見る人を跳ねのける、しかし見る人の心を引きつける、このギリギリの状態を持っているのを芸術だと私は思うんですね。そういう面では建築も同様でありまして、私の建築は壁と柱で成り立っているんですけれども、多くの建築は壁と柱が癒着しています。その壁と柱が自立することによってギリギリの関係を持ちながら全てのものを解決せないかんと。機能も経済性も合理性も何もかも解決しながら、そこに先ほどの話の肉体というものを挿入する時によって跳ねつけながら包み込ませる新しい世界を作る時に、建築というものが人々の心にまた違った形で残っていくと。これはやっぱり文学みたいなもんでありまして、文学性というのはそういうもんだと私は思うんです。例えば日本でいうと芭蕉の俳句というのがありますが、五七五、あの中で跳ねつけながら寄せつけ、跳ねつけながら包み込む、跳ねつけながら包み込む大きな世界を持ちながら五七五でものすごい大きな世界を作り上げるわけですけれども、我々の建築はそれができるのかということも大変重要な問題なんではないかと思ってまして、住吉の長屋の壁も
光を跳ねつけながら、自然を跳ねつけながら、人間を包み込めるギリギリの状態を保ち得た時に、なるほど建築なんだと思うのではないかと思っています。例えばブースでコマース今やってますが、文体ドガーナも同様で、歴史をどういうふうに跳ね返すかと、歴史をどういうふうに包み込むかということを考えなければなりません。そして未来へどういうふうにジャンプするのだと。ブースでコマースも一緒で、歴史をどういうふうに引っ込めるかということは、歴史を体感する、そして現在を生きる未来へという希望を持つ世界を作らねばならないわけですけれども、そのことによって建築がその中を体験する人の中に大きく心の中に残っていき、それを見る人が生きる勇気をそこで感じる、そういうものを作らねばならないと思って、ブースでコマースもその文体ドガーも徹底的に我々は歴史を検証いたしました。そして未来にどうあるべきかということも考えて作っています。De plus en plus, disons, de la réalisation de nombreuses maisons, vos projets sont devenus des programmes collectifs, beaucoup d'espaces, disons, spirituels, beaucoup d'églises, où on peut partager, disons, cette expérience de l'espace et de l'architecture, et puis de plus en plus des musées, de plus en plus grands, d'abord donc des musées avec des collections fermées, puis des musées qui vont occuper de vastes territoires, qui vont changer le rapport à la nature. Donc cette fonction, disons, du spirituel dans votre architecture, est-ce qu'elle permet de reconsidérer l'idée de la communauté, de fédérer les individus au niveau, disons, d'une société, et pourquoi pas à un niveau international, disons, au-delà des cultures spécifiques? 例えば、ルートロネとかセナンクとかという建築がありますよね。ロマネスクの教会を見て感じたことは、その光だけが希望なんだというのを私は知りました。で、私は光の教会を作る時、光の十字架から入ってくる光がそれぞれの人たちにそれぞれが感じる光が違うようになければならないと思っています。だから30人いれば、その光を感じ方は30人違うように入ってこなければならない。そして同時に30人が一つにならねばならない。共同体のシンボルは光なんではないかと思って作ったわけですけれども、それらのことを考えると、建築というのは共同体のあるべき場を作っていくものなんですね。そのことを考えると、我々の仕事の責任は重い。そして希望をそれに希望をかける人は多いということを考えて作っていることかということを考えねばならないと思うんです。それは光の教会だけではありません。多くの仕事はそうなんです。例えば集合住宅を作る神戸で斜面地に5メーターユニットのグリッドでの繰り返し5メーターユニットのものを作りましたけども、ユニットは5メーターだけれども中の空間は全部違うと。また光のことで言いますと、腰の手に入ってくる光はあらゆるところから入ってくる光を手ですくい取りたいような気持ちになるような光を作らねばならない。そして全ての建築の光は全て違うように作らねばならないというふうに作り始めて、今もその気持ちは同じ状態で作っています。そしてこれからどういうその人の心に残り、それがまた未来永劫にその人々の心の中に残るようなものができるのかということを考えながら作っております。Donc une dernière question, vous parliez, Monsieur Ando, de Rocco. Rocco, c'est quatre phases successives sur près de 15 ans, et c'est un énorme ensemble urbain qui change le rapport à la nature et à la ville. Mais vous avez aussi réalisé de très vastes territoires, enfin des ensembles qui sont sur de très vastes territoires. Shikatsu est un modèle pour ça, et qui est devenu aussi, bien sûr, Naoshima, qui est une île entière, où on peut faire une expérience totalement différente de l'espace. Et puis aussi ces musées en domaine urbain, donc vous parliez évidemment de Venise, et à venir à Paris, la Fondation Pinault. Comment imaginez-vous ces espaces dans 30 ans,
40 ans, 50 ans? Est-ce qu'ils auront une fonction sociale? Est-ce qu'ils vont une fonction pédagogique? Est-ce qu'ils vont apprendre, disons, au public qui va venir à faire l'expérience de l'espace, à faire l'expérience de l'architecture? Comment imaginez-vous tous ces projets dans 30 ou 40 ans? 建築というのは物理的には永遠ではないと。実際には機能も変わりますし、いろいろ変わりますけれども、片一方で廃墟になってもそれを考えた人たちのいわゆる心、考えた人たちの思想はしっかりとつながっていくもんなんですね。そういう面では永遠にあるように、考え方が永遠にありたいと思いながら作っています。例えば直島もあの島を美術館の島にしたいと思ったオーナーの気持ちあるだろうと。ブーステコマースも文体動画もこの永遠ではないけれども永遠でありたいと思っていた彼らの気持ち、そういうものがそれが廃墟になった時にでも伝わってくるような建築にしなければならないと思っています。おそらく我々が作っています6棟の集合住宅もそうですが、何十年もかかって作り続けながら、もしこれが時間の経過とともに廃墟のようになっていってもですね、いわゆるコンセプトだけは残っていくだろうと、考え方は次の時代につながっていくだろうということに期待をかけて作っています。建築は永遠ではないけれども考え方だけが永遠にあるんだということを考えねばならないと思っています。これらは私は多くの建築家からも学びました。同人芸術家からも学びました。そして今最初そういう話をしました具体美術協会の人たちは自由であらねばならないというのは我々には永遠に伝わっています。そしてピカソも可能性をかけて自分が作り続けるということについて言うと我々にもそれは伝わってきますし、コルビジエについてもできなかったもそれは永遠にあるもんだと。ものとしては永遠ではないけれども、いわゆる考え方が永遠に残っていくものを作るためには日々やはり考え続けなければならない、日々作り続けなければならないと思っています。私は全ての若者に可能性があると、どの小さい仕事にも可能性があると思ってますのは、1985年にアルバールト賞をもらった時にびっくりしました。住吉の長屋と腰の亭という大変小さい家しか作ってない人間にアルバールト賞と言いますのは、1回目がアルバールトがもらいます。2回目はシドニーのオペラハウスを作ったヨーン・ウッツォンがもらいます。3回目はジェームス・スターリングがもらったのは知ってましたから間違いかなと思いました。そして我々がやることにも世界中の人たちが戦っていてコンセプトがしっかりしていれば見ている人たちがいるんだということを考えました。若者にはやっぱり全ての人たちが見ているんだと、地球上に多くの人たちが見ているんだというような気概と誇りを持ってこの建築という仕事をしてほしいと。そのことによって世界中の人たちが呼びに来るんですよね。そういう中で我々がこの地球の中で共に生きてるんだということをしっかりと考えなければならないと思っています。サバーデについては少なくても1923年先駆けた5原則は圧倒的であります。私は自分の建築について少なくとも自然と共に生きてきた民族として世界中に発信できるのは何かと言いますと、共に生きるということなんではないかと。自然と共に生きると。そしてまた建築の空間が自分たちの心の中にどうして残っていくかということを考えねばならないと思ったのは、ちょうど事務所をスタートした時にもう一軒家を作ってるんですが、その家を30年後に東京に移住した娘が2人いまして、同じ家を軽井沢に作ってくれと依頼を受けました。この時やっぱり建築というのは大変だなと。彼女たちは自分たちの心の中にこれ以上しっかり残っている空間がないから、永遠でありたいから同じ建築を作ってほしい。
その時にドキッとしましたね。建築というのはすごい責任のある仕事をしてるんだと思ってますので、私の建築が普遍性があるかどうかちょっと分かりませんけれども、少なくとも住みてその周辺の人たちに心の中にしっかり残るものを作らねばならないと思っています。もう一つだけ言うと、ユネスコに世界平和記念堂を当時のユネスコの代表マイヨールさんから頼まれました。お金はないけれども世界平和のためのモニュメントを作ってほしいと頼まれました。そしてキリスト教もユダヤキリスト教も仏教もいろいろな宗教があるけども、宗教を超えて共に生きなければならない、そのシンボルを作ってほしいと頼まれた時に、我々は地球はこれからどうあるべきかということを自分なりに考えました。そして同時にこのことを通してやはりその建築を通して世界の平和はどうあるべきかということについても表現できるのではないかと思いながらやっています。